Juba aastaid me oleme teadnud väga hästi, kuidas meie võrk ennast tunneb. Meie võrgul on väga palju mõõdikuid, aga klient, kes meie teenuseid kasutab, on see, kelle jaoks seda võrku ehitatakse. Kuni tänase päevani ei ole olnud head mõõdikut, kuidas aru saada, kui õnnelik on klient meie teenuseid kasutades. Kui sa kasutad oma mobiilset seadet, et tarbida mingit teenust, siis sinu seade ja mobiilivõrk vahetavad väga palju signaale. Masinõpe suudab tuvastada sellest signaalide posust mingi mustri, mis siis viitab sellele, mis teenust sa kasutad, olgu see kas video vaatamine või uudiste lugemine. Samuti suudame me sellest ka tuvastada, kui hea kvaliteediga seda teenust kätte saad. Ja kui me näeme, et inimene ei saa tükk aega kätte seda teenust selle kvaliteediga, millega ta tahaks seda kätte saada, siis me teeme selle eelduse, et ta ei saa selle üle liiga õnnelik olla. Ja seda infot kasutades me arvutamegi välja igale inimesele tema õnneindeksi. Enamik inimesi, kui nad ei ole rahul oma mobiilside teenusega, ei kurda väga selle üle. Ja nad kas siis kannatavad vaikselt või nad lähevad teise teenusepakku juurde oma õnne katsuma. Kui me teame täpselt, millisel inimesel on probleeme nende teenusega, siis me saame käituda natukene proaktiivsemalt ja kas minna neile appi ja aidata neil nende probleem lahendada või siis parandada sideteenuse kvaliteeti mingis regioonis, kui me teame, et see probleem on regionaalne.